supposed to be here. No nii, no nii, no nii, hei, hei, kuule kallis vaataja, tere tulemast vaatama punkti teie videot. Seekord me vaatame sellist huvitavat mängu nimega XCOM 2 War of the Chosen. Ja tegelikult selle mängu nime on XCOM 2 War of the Chosen on küll DLC, kuid jah, seda me täna vaatame ja sellest me täna räägime. Igatahes, mis asja on XCOM 2, keegi on mänginud, see on selline strateegiline, käikude põhine strateegimäng. Et see on siis põhimõtteliselt võitlus tulnukatega, et inimkond siis on tulnukate kontrolli all ja on vaja päästa ennast lahti sellest jamast. Ja War of the Chosen on siis XCOM 2 DLC, mis siis kaasab endas hunnik igasugu uusi asju, uusi skille, uusi tegelasi ja lisaks ka kolme elderit, kes sul piisavalt palju pinda käivad, üks on siin pildil ka ilusasti näha, neid on siis kolm tükki ja nad pidevalt missioonidelt segavad sind. Aga see selleks, lähme vaatame natukene mängu, millega on tegemist. Sama aeg üritan siis kiiresti rääkida teile mängust. Siin on siis erinevad raskustasemed, Ironmanid. Tegemist on väga-väga raske mänguga, kui te soovite selle väga-väga raskeks enda jaoks elada. Ja kindlasti keegi on XCOMist ikka kuulnud, kuna see tegelikult see mäng on juba 90-ndatel, kui mitte varem tehtud, siis XCOMi esimesed versioonid. Ja see on siis kõige-kõige uuem hetkel ja kuuldavasti on ka tulekul mingil hetkel siis XCOMi uus mäng Terror from the Deep, aga sellega siis tuleb natukene veel oodata. Nii nagu te näete, siis nagu ma rääksin, siis tegemist on käikude baasil siis strateegiaga mänguga, kus siis inimene saab reaalselt ajusid ragistada, kuidas taktikalised õigid otsuseid teha ilma, et tema siis meeskond surma saaks. Ja igal tegelasel siin on siis oma oskused, omad skillid, omad jomma joo. Kõik on, igal tegelasel on siis põhimõtteliselt igat tegelane on oma oskustega, on kõige õige mõelda. Ja siis ongi korda mööda, et käid sina, käivad tulnukad ja teed ühe väikese vea ja võib minna asi väga valesti. Ja mõte siis on igal mäpil erinev, et mõnes mäpis on vaja, ma ei tea, nagu näiteks siin tappa kõik vastased, blendid C4-ad. Mõnes teises mäpis on siis vaja näiteks päästa mingisugune tähtis isik tulnukate käest. Mõnes kolmandas mäpis, kes teab, kaitse mingid asju, päästa mingisugused tähtsad isikud jällegi. Et missioon on erinevaid ja mängu tunde minul mõlema mängu peal. Ma olen siis mõlemad mänginud nii tavalist kui siis seda uut versiooni, eks siis War of the Chosenit. On siis minul läinud siin kergelt 50 tundi, et mängimist on küll ja küll. Ja lisaks siis nendele missioonidele on mängus olemas ka nagu baasi ehitamine, kui nii võib öelda, et kui sul nüüd see osa siit mängust läbi saab, eks ole, siis on sul baas, seal on sul tulnukate tehnoloogia, igasugud asjad, mida sa pead õppima, tegelema. Siin on hästi palju erinevaid asju ja näete, siis nüüd on siis kätte jõudnud see, et kus me saame päriselt ka kedagi tulistama hakata. Et siin on siis ilusesti näha sinu targetid, keda sina näed. Ja niimoodi siis tuleb nende tegelinskitega siin tegelema hakata. Et kogu mäng on siis protsentuaalsete väärtustega, näiteks sa pead tegema väga õigeid osuseid, kui sa näiteks liigud mingis kohast kohta, sellepärast, et kui su otsus on vale, siis su mehed surevad. Ja hetkel on meil siin ilusesti mitu mehikest pildil. Teeme väikese lõksu poistele, viskame sinna väikese granuli valmis ja anname tuld. Sellel tegelasel on siis oskus visata selliseid granaate, mida siis alienid ei märka esimesel korral kohe. Ja pärast seda siis need ilusesti ka õhku lasta kõik. Kindlasti, kes on XCOM-i mänginud, siis see on ülimalt hea mäng. See on lihtsalt väga nauditav mäng ja see on super mõnus mäng nagu. Ja siis siit hakkab see fight peale, et siin on siis protsentuaalsed väärtused.
näiteks meil on 66% võimalus ja nagu näha, siis ei läinud kõige paremini. Ja nüüd siis samamoodi tegutsevad tulnukad. Ja vastavalt siis sinu eelnevatele käikudele, kuidas sa nagu otsustasid siin, hakkavad siis asjad olema. Kas sa jäid kaitsesse, kas sa jäid siin, ma ei tea, magama, mida iganes. Samamoodi siis granaadid on mängus igasugu lõhkeained. No, siin on tehnoloogia areneb. See mäng on põhimõtteliselt selline, et teie arenete, tulnukad arenevad, kõik arenevad ja teie kõige suurem eesmärk on nagu tulnukatega tegelikult kogu aeg nagu kaasas käi ajaga. Et kui sa ei tee nagu õigeid otsusi, kui sa ei arenda asju õigel ajal, noh siis ma räägin siis kodubaasist, siis juhtub selline tore asi, et tulnukad jõuavad sust arengus ette ja peale seda hakkavad juhtuma ainult halvad asjad. Aga tegemist on tõeliselt mõnusa mänguga, need kes X-komi seeriad varem mängid on kindlasti nõustavad minuga, et lisaks siis sellele jah, nagu te näete siin, Atsa, mees sai siin kriitilist damage'et, et siin on lahe, siin lähevad sõdurid hulluks, hakkavad jooksma paaniliselt. Jaa, kaotasime siin ühe sõbrakese. Ei ole hullu, saame hakkama. Siin saab kindlasti valida ka paremaid lasunurki, et siis suurendada oma protsente. Et väikeste protsentidega on siis see häda, et sa jäädki neid toksima ja kui lisaks kui target on ka sul otse niimoodi kollane, siis on sul suurem võimalus ka critical hitiks. Ja upsti. Nii, viimane missiooni eesmärk on siis meil plantida ka C4. Mida me ka ilusesti teeme. Kõik asjad toimuvad siis käikude põhiselt, kui sul on vaja laadida, sul läheb reaalse käik raisku ja kõik muud süksid jutud, et no see ongi, kellele meeldivad süksed strateegia mängud, siis ma ütlen ausalt X-komi seeriad, kõik on lihtsalt imelised. Boom. Selline oli siis põhimõtteliselt esimene missioon tegelikult, esimene, see on siis tutorial missioon on õige öelda. See ei olnud isegi nagu päris missioon, vaid tegemist on lihtsalt tutorialiga. Siis siin on sul peale missiooni, saad ilusti näha, mitu vastas sa tapsid, kes su surma sai ja siis reitinge ja kõik muud jutud. Et ideeliselt sinu idee on nii, et mitte keegi surma ei saaks mängida väga targalt, kuna tänu sellele, kui su meeskond on ühtne, siis nad üksteisega nagu bondivad, siin tekivad lisas skillid. Siin on hästi palju asju teilt sees. Nad saavad oma vahel mingi sõpradeks värki, moodustavad nagu parema meeskonna ja kõik muud asjad. Me näed, et siin on ilusesti näha, et põhimõtteliselt kui mehed saavad level upi, siis nad õpivad endale uusi oskuseid ja asju, mida läheb siis lahingus vaja. Et sellest sai siis spetsialist siin, kes saab siis igasugu rakettidega tegeleda ja nende robotitega. Sellest sai siis heavy mees meil. Ja see on meil siin... Põhimõtteliselt sellest teelt sees on siis... On siis erinevad tegelased veel, Reaperid ja siin olid veel neid, kaks on veel. Täpselt samamoodi nagu on siis ka kolm tulnukat, kes siin taga ja on siis ka kolm nii-öelda uut rassi, kes on sinu poolt. Ja nagu näha, siis praegu me oleme sunduma siis kodubaasi, iga kord kui te missiooni lõpetate, kõik asjad, mis te kaardist tapsite, tegite ja tulevad siis teiega kaasa. Ja nüüd need samad... Kehad, robotid, mis meil on, nüüd algab siis nagu nii-öelda mängu passiivsem osa, kus sa siis pead ehitama oma baasi, puhastama siin baasi, ehitama uusi asju, mõtlema targalt, treenima oma sõdureid, ehitama uusi relvi, arendama tulnukate tehnoloogiat, kõik sellised asjad, noh, nagu te näete, siis siin on sellised research lab meil. Siit siis kõik asjad, mis sul on, sa pead hakkama arendama, õppima, näete uued relvast, noh, põhimõtteliselt ongi see mäng niimoodi, et sul on kogu aeg nagu mingi aeg, mille jooksul sa pead midagi tegema, aga sa pead kogu aeg arenema, eks siis sa ei saa jääda mingi toppama, sul peab kogu aeg mõte liikuma, sa pead kogu aeg nagu asju õigesti tegema, et muidu juhtub selline asja, et sa lähed kaardile ja siis tulnukad on põhimõtteliselt mingi kaks korda tugevam, et siis on nagu jaiks. Et on olemas siin mängus ka Iron Man mode, mis tähendab seda, et siin mängus vist mitte kordagi ei save'i või ei ole võimalik võtta load game'i, ehk siis kui sa failid, siis su mäng on läbi ja algab algusest peale seiklus. Et siin on ulmeliselt palju asju. Ülimalt lahe mäng, kellele meeldivad strateegia mängud, kellele meeldib taktikaline mõtlemine,
ma ütlen ausalt, ma tõesti nautisin neid 50 tundi või mis iganes ma seda mängisin, et ta suurepärane mäng. Siis on niimoodi, et sa pead arendama, siis on niimoodi, et sa pead pärast neid ehitama veel omakorda, ehitad, arendad, värbad uusi sõdureid, viid nad lahingusse, saavad level uppe ja niimoodi see mäng käib. Põhimõtteliselt selline asi on. Ja siis on olemas selline suurepärane missiooni, noh, ongi põhimõtteliselt terve maailmakaart, kus siis hakkavad tekima igasugu erinevad missioonid. Ja nüüd ongi nende missioonidega see asi, kus sa jälle toppad, siis lõpuks juhtub selline asi, et tulnukad hävitavad maa ära põhimõtteliselt. Et siin ongi see, et sa ei saa rahulikult siin istuda, ega ma ei tea, muneda, eks ole, vaid meil nagu reaalselt hakkabki juhtuma selline asi, et tulnukad hävitavad maa ära, kui sa venid. Et siin järjest tuleb hakata tegema, et hakkad tegema, käid seal, 5 päeva ootad, noh, see on siis mänguaeg, eks ole. Saad siin uusi scientiste, kes siis hakkavad sul arendama. Ja niimoodi see mäng areneb ja läheb, et kogu aeg kohtute uute tulnukatega, kogu aeg kohtute uute, ma ei tea, ehitistega, tegelastega, keda siis kõike saab kasutada ja ehitada ja möllata siin. Et tõesti suurepärane mäng, minu kindel soovitus sellele mängule, et mega äge mäng. Kes on mänginud XCOMi, kui olete mänginud äkki vanat XCOMi, kindlasti andke teada. Kirjutage kommentaaridesse, kas teile mäng meeldib, kas teile uus XCOM meeldib ja kas te ootate ka muidugi Terror from the Deep, sest teada on, et see kindlasti tuleb, kuna meil oli siis mängu lõpus väike spoiler. Igatahes, suurepärane! Ma loodan, et teile video meeldis, väikene lühitutvustus mängust ilusasti meie kodulehel olemas ka. Et kellele meeldib, minge oske endale suhteliselt hea hinnaga. Ja olge mõnusad, nautige suve, nautige mänge ja näeme järgmises videos.